Şaka gibi. Çok güzel. Hepimizin şansı birleşince. Yani ikisi gibi. Evet arkadaşlar. Ormanya'dayız. Ve o kadar yol geldik. Ve karşılaştığımız Dikkat Şantiye sahası ziyaretçi girişine kapalıdır. Ormanköy, Orbit evleri 10 Ağustos'a kadar kapalı. Biz o kadar yoldan geldik ama bizi şuraya sokup da 2 dakikalık görmemizi engelliyorlar. Ne demek istiyorsun? Haksızlar. Boşuna mı geldik o kadar yolu? 2 dakika görüp çıkacağız hemen. Şu an zaten Çok sinirliyiz. çok sinirliyiz. Evet arkadaşlar. Size burayı gösteremeyeceğim için çok üzgünüm. Kendim göremeyeceğim için çok üzgünüm. Yani. Buraya giren yok, yaşayan yok. Neyin tamiratını yapıyorlar? Ev işte. Zaten girmek yasak içine. Burada piknik yapanlar var. Bugün pazar. Çok kalabalık. Çok aşırı kalabalık. Böyle gidiyoruz. Kamp yapanlar var. Hamakta sallananlar var. Ücretsiz tamamen girişi. Herhangi bir ücret vermiyorsunuz. Kocaeli halkı çok şanslı. Şöyle arabalar var, kullanıyorlar. Daha gitmeyelim aşkım, bir şey yok herhalde. Boşu boşuna yürümeyelim o kadar. Ne dersin? Ne var ileride? Şurada biraz daha gidelim. Sol tarafta belki gözükebilir evler. Peki. Uzaktan belki. Bak